أحبتي في الله، أولا نحمد الله سبحانه وتعالى الذي جمعنا تحت راية الإسلام. Dura dursee obboleewwan kiyya, Rabbii alaabaa Islaamummaa, obbolummaa Islaamummaa jalatti walitti nu qabe, alhamdulillaahi rabbil aalamiin. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Umo assine Maganonke galanteemmo coyi no. Hakkuno maati yitiniha ikkiro Maganu lowimmasinninna egennosinni Islaamummate baandeerira woroo ofoshshiishonke Magano galanteemmo. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. ثم أحب أن أشكر إخواني الدعاة المؤهلين الموجودين في هذه المنطقة، مثل ما تفضل أخي الكريم جزاه الله خير جعفر وقام بالدعوة والمحاضرات، جزاه الله خيرا، وبذل جهده في وقت طويل. Akkuma san obboleewwan keenya kanaan dura dubbatan ka isin keessatti da'awaa Islaamummaatiif dhaabbatanii ifaajanii deemaa jiran, isin keessa kan jiranii fi ka bakka biraatii dhufan, akka obboleessa keenya Sheek Jaafar, Sheek Abdushakuurii fi warroota biraa ka'an hin beekne illeen, jazaa isaanii Rabbiin isaanii haa kafalu. Hakkiinni aanse yaate hasireemmoti yinay roduuwinke wolewii dagguri, lawishshaho Sheekh Jaafari wonanku hasaambay hasaawi gedeere mereero'ne hadhanni koye ki'ne giddo afantaworino wolewii daggaarino da'awate daafo, Islaamummate daafo ki'ne mereero alenna woro hadhawore, da'awate daafo daafurtawore, insano galate sa'a baxeemmo yinay. Duuba obboleewwan keenya, Rabbiin guyyaa har'aa ka walitti nu qabeen obbolummaadha. Ukhuwwa, obbolummaa, subhaanallah, ka bakka takkatti adiif gurraacha gargar hin baafne, ka nama beekanii fi hin beekneen gargar nama hin baafne, ka afaan dubbatuu danda'anii fi dubbachuu hin dandeenyeen gargar nama hin baafne, ka wayita walitti dhufan wal jaalachuu, walitti jiguu, wajjiin salaatuu, imaama tokkoon dhaabbachuu, Rabbii tokkocha gabbaruu ni Muhammad alayhi salaatu Sallallahu wassalaam alayhi wasallam. Hidhannaa kenna gaarii, qudwaa gaarii, qudwaa hasana Nabi Muhammad sallallahu alayhi Sallallahu wasallam alayhi wasallam. Isa jala hordofnee walitti hidhamuu kennaan nu obboleewwan keessan ta'uudhaaf guyyaa har'aa ziyaaraa isin bira dhufne, alhamdulillaahi rabbil aalamiin. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Kawii aanse yaate hasireemmoti rodiimmate baxilleho. Rodiimmatenni kaeo baxilleeti. Rodiimma kayi hatti mamaa hinge afi'noommote nummaa ikkiro Islaamummate ragaa hinge afi'noommote. Islaamumma gamba assitiyonke afuunni xaandeemmokkire, danuyi xaandeemmokkireno ikkiro, kolishshono ikko waajjono ikko, baalanka Islaamumma kayi gamba assitawo Islaamummanniiti xaande kowiicho hasaawa dandiinoommohu. Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam dancha massagaancho, dancha massagaancho afi'ne hakku isi massagewonke doogo aana hee'ne mimmitinke ledo xaande baxewohano ikkeenna mittu manchira usudhine daga baala badhee hinge salaanteemmore assewonke Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam. Hakkuyi lawishshinni ikkine techono ninkeno albankee kolishshu uurro, albankee biishshu uurro, albankeenni alba egenninoommo uurro, albankeenni anfoommokkihu uurro, qudwa hasana yinanni doogora calla dancha massagaancho Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam isi rosiisiyonke rosi aana calla uurrine hakkuyi aana calla harate aana teyo gamba noommo yaate yinanni. Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam Sallallahu alayhi wasallam. Islaamummaan isaanitti wayita ergamummaan isaanitti ergamuudhaan dura kan beekamaniin as-saadiq al-amiin. Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam Sallallahu alayhi wasallam. Odoo hin ergamin dura ka beekamaniin as-saadiq al-amiin, dhugaa dubbata, amanamaadha, nama namni isa amanu, ka dhugaa dubbatu turan Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ninke xa Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam alba nabiyyummaa afire ka'e soqqamikki albaanni su'masi mayane woshshinoysi? Saadiq al-amiin, halaale coyi'raahu, ammanaminohu, gano aanasi nookkihu, mannaho dawa ganaakkihu, halaalaancho Muhammad yine ka'ne woshshinoyi alayhi salaatu wassalaam. Mamoote? Soqqamasama soqqamara albaanni. Nabiyye ikkara albaanni, mursala ikkara albaanni balaxe qaaqqu hee'reennanni mayineeti isi yoonke yoo umosi isi yoo hoyyitaonke yinanni yanna sa'ino yaate soqqamikki umosinni. Akhlaaqa isaanii gaarii kanaan wanni Nabi Muhammad irraa baratamu sallallahu alayhi wasallam لما هاجر من مكة إلى المدينة آخى بين الأنصار والمهاجرين. Allahu akbar. Jalqaba Makkarraa gara Madiinaa hijiraa bahee jennaan Rasuulli Rabbii alayhi salaatu wassalaam warra godaanee Madiinaa dhaqee fi warra itti dhufan obbolummaa isaanii jabeessee obbolewwan godhee wal jaalachiisee walitti qalbii isaanii hidhe Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Allahu akbar. Allahu akbar. Na Muhammad alayhi salatu wassalam umo asse kaeentinni danchu akatisi rosiise sae humaati tinaa ikkiro atin an rosiisa hasiissaonke akati wonanni mayinoommo na Muhammad alayhi salatu wassalam dancha massagaanchonkeeti dattono hakku rosiiseo rosi Madiinatenni Makka darame hari woyte rodiimma kalaqe Madiinate manna Ansaaraho yinanni kawi Makkate darame hari manna adhe kaeentinni amadi manna Ansaaraho yinanni kawiiha Muhaajiraho yinanni Muhaajiranna Ansaaraho hakkura maa rosiiseo rodiimma rosiiseo Makkate martu gedensaanni ki'ne roduuwaho Islaamummate roduuwaati ilamatenni roorteyote Islaamummate roduuwa Maganu uyino'ne mannaatina yee kaeentinni rodiimma rosiise mimmitinsa mimmito duqqitaore asseo yaatine Muhammad alayhi salatu wassalaam baxille rosiiseo gana galtesi nafa roore ane galte atera aguroommo yite mimmito roore baxxa geeshsha hakkeeshshi geeshsha. Achi booda Rasuuli Rabbi alayhi salaatu wassalaam masjida ijaaruudhaan jalqaban. Hakkuyi gedensaannina rodiimma mimmituyta rosiinsi gedensaanni Muhammad alayhi salatu wassalaam maati hakki aansinoehu ta'siisu diinehu diine ronsayihu diinete manbai hasiisawo daafira diine ronsayi bayichi hasiisawo daafira islaamu afami mannu afami gedensaa mayi hasiisawo Magano gabbarrayihu hasiisawo giddete konni daafira masjida assasa masjida hanafa jammarina Muhammad alayhi salatu wassalaam. Masjidni iddoo namni Rabbii isaa itti gabbaru. Masjidaan dura obbolummatu ijaarama. Yoo obbolummaan ijaaramte mana tokko keessa dhaabbattee afaan tokkochaan qiblaa tokkoon tokkummaadhaan ka garaagarummaan hin jirre ka wal jibbuun hin jirre ka wal hassaduun hin jirre mana tokkocha keessatti Rabbii tokko malee namni biraa hin gabbaramne keessa dhaabattee qalbii tokkoon akka namni tokko dhaabateetitti dhaabata namni miliyoonaan lakkaayamu yoo dhaabatu qalbiin isaa tokko qiblaan isaa tokko jaalalli isaa tokko kana barsiisa Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam mana Sallallahu ijaaree walitti alayhi qabuun wasallam. jechuudha. Na Muhammad alayhi salatu wassalam masjida minar albaanni maa mine kayo rodiimma mineo mayraati rodiimma balaxxaa daafira mannu balaxe isiwa minami gedensaanni takkuyi minira sagadaahu mimmitu ledo baxillu sagadaahu mimmitu ledo usudhe mimmito alba mimmito qibila hige baalunku mittu imaamira usudhe sagadaahu mayra ikkino daafira balaxe kae rodiimma tini islaamummayti balaxxaa daafira rodiimma islaamummayta rosiisi gedensaanni masjida mina rosiiseo diine ronsayi bayicho kalaqeo diine rosanteo Madiinate yaate alayhi salatu wassalam Muhammadi loosinni mittoona macciishshe. Achi booda Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam ergaan Sallallahu eegatti alayhi dhufte wasallam. booda da'waa facaasuu jalqaban sahaabaa isaanii jajjaalatamoo qabatanii da'waa facaasan da'waa ergaa Rabbiin Nabi Muhammaditti erge facaasuu jalqaban sahaabaan Rasuulaa ridwaanullaahi alayhim ajma'iin akkuma Nabi Muhammad ajaja isaanii itti ajajeen qabatanii mashaqqaa keessa dabarsaa rakkoo isaan qunnamillee sabbaraa awwalli da'waa lubbuu ofiitiin jalqabaa islaamummaa jalqabanii fi ergaa Rabbirraa isaanitti dhufte biyya hunda mashriqii fi maghribiin hagaan ba'utti ergaa dhugaa waan qabataniif waliin gahuu jalqaban. Na Muhammad alayhi salatu wassalam hakkuyi gedensaanni iiminni wahyi woyim sokko Maganuwi daa hanaffusi gedensaanni ayirradda waahellasi woyim sahaabasi adhe diine tenne rosiisa hanafi Madiinate. Hakkuyi gedensaanni Alame wo'ma iillitu diine tini alame wo'mate rosiisa jammari manna kawanna ka'a ayirradda sahaabasi soa hanafi diine rosiisa jammarne Muhammad alayhi salaatu wassalaam. Sahaabaan Rasuulaa wayta Nabi Muhammad ergaa itti himan, Yaa Rasuula Rabbii, Sallallaahu alayhi Sallallaahu wasallam, alayhi wasallam. Sallu ala Rasuulillah. Law khudta binaa haadha al-bahra lakhadnaahu ma'ak. Yaa Nabi Muhammad, ergaa Rabbii ka ati nuttiin dhuftee nuttiin himtu kana odoo bishaan bahra akkana dhaabbatu kana koottaa na wajjiin daakaa jettee si wajjiin seennaa ergaa kee irraa duubatti hin deebinu jedhaniin sahaabaan Rasuulaa ridwaanullaahi alayhim ajma'iin. Ayirraddu Rasuula alayhi salaatu wassalaam waa heellasi wemmi sahaabisi na Muhammad alayhi salaatu wassalaam waxya daggena rosiisa hanafi gedensaanni yaa nabi Muhammad ninkera ati ninke atee ledo hee'noommo ayirraddu sahaabisi baxillaanosi mageeshsha assite quduwa mageeshsha assite ayirrissaasiro mageeshsha assite baxxaosiro mageeshsha assite diinesi isiwi rosate hasidhinoro mageeshsha lubbonsa sayisse isira uyite aa hasidhaaro macciishshe yaate. Bahara nafa e'e yiittonkeha ikkiro ledokki e'neemmo. Ati ajajje baara e'e yiittonkerono ninke e'neemmona mittore waajjitooti ledokki hee'noommo yite ka'eentini kaajjishooti. Atinna ani ustaazichanke hatto assine kaajjinsheemmo. Diinu rosiisaanke woyite hatto assineemmo. Mageeshsha hee'noommo? Mageeshshireeti ninke? Qudwa yinanni woyite alba sahaabu Ali radiyallahu anhum wa ardaahum Nabi Muhammadira ikkitawo gede ikka hasiissanonke. Tiyono Maganu ninke giddo woreehu diiwe nabiyyichu daye ninke giddo rosiisanno. Mitto mitto Maganu diine rosiha giddo woreehu ayirrisira hatto hasiissanonke yaate. Barakallahu fiikum. Kanaaf obboleewwan kiyya sahaabaan Rasuulaa sallallahu alayhi wa sallam Sallallahu alayhi wa sallam. wayta cinqiitiif wayta bal'innaallee da'waa Rabbii geessuurraa fudhachuurraa duubatti hin deebi'an. Nabi Muhammad alayhi salatu wassalam faffote yannano ruukkote yannano Maganuwi daggino sokko adhe kae iillisha hasiissinokki garinnino ikkeenna ayirreennasi yaate, coye cinqenni yaate, qarru cinqee yaate, mannu adha giwate cinqenni yaate, tennenni ledo iillishalle akkiin agure badhera gaaha dikkino. Da'wa iimi daggaasi woyteno adhate giddete iillishano giddete yaate subhaanahu wa ta'ala. Kolliin kennayyuu da'waa Islaamaa geessuudhaafi qophii ta'uu qabna inshaa Allah. Baalinke hakkuyi daninni hakkuyi daninni ninke macciishshinoommota wolu mannira sayinse iillisha ninke baalunkura giddetena affe gidde ikkitaanke nenay. Da'waa Rabbii eega dhaabannee booda masjida Rabbii ibaadaadhaa fi ijaarsaanillee dhaabbachuu qabna inshaa Allah. Daawate uurrinummo gedensaanni daawa assinannihu assinanni bayichi hee'rirooti. Daawa assinanni bayichi hasiisanno daafira masjida minateno hakkuyi daninni sahaabu radiyallahu anhu nabiyyu Muhammad alayhi salatu wassalam madinate madina masjida assasi yannara hanafi yannara maa ikkitu ledosi kincho dukke ledosi Kaa'linayere hee'riro hunnunni kaa'lite assinayere baalankare assitu gede ninkeno hakkuyi daninni assine ka'neentinni hunkaa noonke. Kanaaf guyyaa har'aa ziyaaraa isin bira dhufne kana bi'idhnillaahi ta'aalaa ziyaaraa obbolummaa ziyaaraa masjida Rabbii bakka kanatti ijaaramee arginee du'aata keennaan harka tokko wal qabannee Du'aata keenna wajjiin bi'idhnillaah masjidni asitti ijaaramee da'waan islaamaa burqaan da'waa islaamaa asirraa tahee iftitaaha isaatiif inshaa Allah muhaadaraan guddaan ka islaamummaan guddaan isarraa kajeelamu ka izziin islaamummaa isarraa kajeelamu manba'a da'waa kanuu taatu asitti arguu feena inshaa Allahu ta'ala. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Konne xa ninke ki'nera dangoommo ziyaara konne ziyaara Maganu baxinoha Maganu malaikooti ledo karsantinoha Maganu asseennanke ki'ne ledo ikkine konni bayichira Maganu asseennanke masidu kowiicho minameenna diine rosantawo bayichi kowiicho hanafameenna fano masjiidiiti ikkitawo barra du'aatinke tenne gobba ledo noo mimmitinke anga amande wolewii du'aatano lexxine abbi'ne mimmitinke anga amande diine tenne lossate hagiidhineemmo barri daannonke gede Niyyanteeti teyo barra konne ziyaara ki'ne ledo assinoommohu konne bayicho masidu minameenna fano masidiiti yaa mayyaate? Maasso masidiitera kowiicho dange xaande Allahu Akbar! Allahu Akbar! إذا جاء الحق وزهق الباطل وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا الدين يولى ولا يولى عليه Allahu Akbar! Obboleewwan keenya ka guyyaa har'aa insha Allah asitti obboleewwan keenya kakkabajamuutu jira. Jazaahumullahu khayran. Du'aata gurguddaatu juhdii guddaa godhaa jiru. Bakka guddaa bakka fagoo irraa deemanii isin bira dhufanii da'waan naannoo kana keessatti yeroo hedduu akkuma waliin shaarakaa jirru guyyaa hedduu deemaa jira. Da'waan isin keessa deemaa jira. Baay'ee nama gammachiiftanii jama'aa keenya warra juhdii islaamummaa godhaa jiru jazaa isaanii rabbiin haa kafaluu fi nutis insha Allah du'aata wajjin dhaabbanne rakkoo keessan isin waliin qoodamuuf Allahu Akbar! Allahu Akbar! Waan isin hajamtan bihasabi mustaxaa'a insha Allah haga dandahameen irraa hin gabaabbannu ijoollee teessaniif madrasaa qur'aana kitaaba masjida waan dandeennu hundaan insha Allah takuun ma'akum insha Allah jam'iyyata rayyaan lilqur'aan ilkariim insha Allah isin wajjin dhaabbachuudhaaf qophii qabdii bi'idhnillaahi ta'aalaa. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Mane lawi'ne ki'nenni ledo ikkine ledo'ne giddo'ne noo du'aati ledo mimmiti ledo ikkatenni diinete rosira masjidu minamate ooso qur'aana qara'ate qur'aanu rosichira masjida minate gobba bandummokkinni wonanummo ukhuwa wonanummo rodiimma mimmitu ledo amadamme hatteenni du'aatu gobba'nera noo fafowa daye noono ki'ne ledo noohuno ledo ikkine dandoonkenni dandiinummo geeshsha horonta ki'newi dibaddineemmona. Allahu akbar! Allahu akbar! Allahu akbar! Allahu akbar! Allahu akbar! Alhamdulillah. Hanni Magano'ne leddine galatte. Hatto yaanno afi'noommo bashshonku. Wallahi diafi'noommo ledo'ne hee'noommo dandoonke geeshsha yaanno. Haqiiqate jam'iyyatu Rayyaan yinati jam'iyya Qur'aana rosiissaati ki'ne ledono boono ciiro boono ledo'ne e'aa tullo fultino ledo'ne tullo fultawo bayichu bayichu didaangeessawo fanfe didaangeessitawonke fanfe bayichuyti diqoqqobbanke diqoltawonke didaangeessitawonke dimurtawonke daransitawonke seedde adhu geya ledo'ne ha'neemmo yinanni hanni mitteggine hanni mitteggine idime'ne Allah seediso idime'ne Allah seediso umrii keessan rabbi haa dheeressu ee wallahi insha Allah Insha Allah baarakallahu fiikum sa'aatii illee isinitti dheeresse ahbaabii asumaan maal isinii ibsuu barbaada nu jireenyi keenyaaf addaan fagoo jiraachuu wajjin naannoo naannoo jiraachuu wajjin du'aata mantiqaa sidaamaa keessa jiran wa nahnu waahid naquumu ma'akum insha Allah du'aata keessan du'aata naannoo sidaamaa jajjaboo babbareedoo akkanaa kanneen qabannee isin cinaa ta'uu nu nama tokko ta'uu waan isaan dadhaban nutu isaan cinaa dhaabbataa waan nu dadhabne isaantu nu cinaa dhaabbataa insha Allah mantiqaa lamaan jidduu jirtu immoo walitti hidhuudhaaf yaalla yoo rabbi fedhe obbolummaan keenya akka cimu waan guddaa isin keessaa arge har'a waan ajaa'ibaa maaliif jennaan yeroo da'waadhaaf gara keessan dhufnu ijoolleen shamarranii lamaan da'waadhaaf hidhatanii kan wajjin deeman rabbiin agarsiise alhamdulillaahi rabbil aalamiin. Kuni gammachuu guddaa waan ta'eef insha Allah ziyaaraan teessan da'waadhaaf nu wajjin akkana dhaabattan taanaan guyyaa har'aa du'aata hedduutu isin wajjin kashaaraku ture sagantaa biraatiin walirra oole waan ta'eef fuulduratti isin qophii taanaan keessummaan adda addaa isin ziyaarti ma'nawiyyaanni naannoo kanaa insha Allah ol fuudhamti masjidni illee ni jaarama bi'iznillaahi ta'aalaa insha Allah. Insha Allah. Ninke dandoonke geeshsha ki'ne giddo noo du'aati ledo wonanummo ukhuwa بين المهاجرين والأنصار مدينة مدينة مكة مدينة متي لدو أسرة مكة أنت رسول عليه الصلاة والسلام رسيس رديم حتى تجد نينك أروميو دعاتنا سيدامو دعات منطقة سيدامو تنا منطقة أروميو رهي نومو أروميو كليل سيدامو كليل ومز أروميو قوقوي سيدامو قوقوي جدو هي نومو دعاتي دعاتي نكتني ولدو من متين كي أنغا أماتيني كتني لدو هي نومو ledo'ne hee'noommo dibaxxineemmo dininke calluna teyo jawa du'aataati kawiichira koyisirate hexxinoommo kayinni addi addihu wole qixxaawo adoolaho jawa qixxaawo noonka oromiyu deerrinni gamba yinayti nooti hatti hoolteenna jawu du'aati daara hasireehu gatiyonke xaano ki'ne la ninke ledo ikkitiniro muhaajirunna ansaaru gede mimmitonke cu'mine ka'nentini diine lossate ninke ki'ne ledo hee'noommo yinayi hanni mayini leellishinayi Allahu akbar Allahu akbar ani kayinni ki'ne ninke baxxinoetanna daanke hagiidhitinoeta lamu qaaquulli milikkiti afoommo yawo hakkurino maati ninke ledo daawa dayino lamu qaaquulli seennu togoo wosini daanno yineenna ninke adhate hasi'reyo daafira famowiinni insa daa calla ninkera jawa milikkitaati ninke ledo usuramatenna ninke ledo baxamate hasidhinoetanna ninke baxxinoeta insa lamete calla anfe duumboommo yinayi جزاكم الله خيرا ربين جزاء الله أكبر. إن شاء الله نتي إسن لفك أباتني لفكنتني نمسجد الرب تجارو هندك إن شاء الله. الله أكبر الله أكبر na jazaa'ane maganu kaffaluna ki'ne baatto uyitine masjida minnenketinanna ninke masjida mina horonta maganonke irki'ne dihongeemmo yinayi Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Kanaaf waqtiin insha Allah nu dhaqqabsiisuu danda'uu faa dhabaa iddoo masjidaa wajjin akkuma sagantaa mashaayikhni kenna nuuf qabsiisan taanaa achi booda insha Allah karaa du'aata kennaatiin wal bira dhufnaa sagantaan da'awaa kamuu akka addaan hin cinne bakka kamittuu nulleen hin shaarakna bi'idhnillaahi ta'aalaa isin wajjin bifuma kanaan duraanillee naannoon sidaamaatii fi du'aanni kenna kunniin da'awaadhaan beekamu isinis da'awaan beekamtu waan ta'eef insha Allah as qofaa miti rabbiin hin danda'a magaalaa agara salaam keessatti dhaabbata guddicha ummanni islaamaa waliin itti dhama'etu jira nulleen isin wajjin itti dhama'uudhaaf insha Allah qophii ta'uudhaaf du'aayii akka gootan isiniin jechuun barbaada ahibbatii fillah. Allahu akbar Allahu akbar ninke dandiinummo geeshshinni ki'ne ledo hee'noommo ninke hoongumowa ki'ne irkisinannanke ki'ne hooginiwa ninke irkisinannanke diinenke mimmiti ledo irki'ne ka'ne mimmitonke irkinse diinenke lossineemmo xa kayinni koye amandoyenke programenna harinsho garinni ha'ne bayicho masiidaa uyinonke mimmitinke ledo la'neemmo hattoonni insha Allah albillichono ayi gambooshshi heeri'nero ki'ne ledo hee'noommo du'aatano lende hattono hagar salaamete quchumi giddo jawu masiidu bayichi anna hooge kae amadewo manni sammonsa raataabbana la'nayi keeshshinoommo bayichino hakkuyirano insha Allah mala maganu kaa'lanke gede xaano hakkuyirano insa ledo hee'noommo yinayi insha Allah Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar نسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعل أعمالنا كلها خالصة لوجهه آمين. إنه ولي ذلك والقادر عليه وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نعم.